Cristo, cracio a ffeili bob lliw. Dolig ydy cynio Christmas special o Wimpys. A beth am y twrcwns na'r hewgell yn Tesco, Casta, a'r Paxo, a'r Oxo, a'r Isin, a'r Disena? Dolig ydy lapio presanta a fflamio wrth fethu. Yeah.
gwesti ac ysbryd yr wyl yn cael llwch. Bryd hynny mae angen anelion i dod chi adenydd go iawn, a bryd hynny mae angen lletriwyd a llneu llyfod lletri yn llawn. Yr un pryd mae galw am ficel i warchod y defaid i gyd, fel mae galw am gweithio'n aseren i eglwyro tywyllwch y byd. Mae yna alw am gast yr amargeni drwy'r flwyddyn i weithio am gyd, a fod gwaith yn adolyg yn anodd yn y ormod o waith i un dyn. Bo'n flwyddyn ar fyrrod, dwi'n gwledda bobl fach, a'r gandys a mynd peis, dim sôn a bwyta'n iach, ond stopio bob rhaid. Dim rwydd o ffins na ddeds, a tharau sy'n na ddiawlon eich o lotren. Lle tywyr cast i'r tri, yn gweini dros y capel, nad oedd na leg yn ni.